beth am eich ffrindiau a'ch teulu chi wedyn? Oedden nhw'n gwybod? Na, beth fi'n mwynhau mwyaf. Reit. Mae fi'n rhoi real buzz i fi, achos bod fi'n byw secret life. Wir? So does neb o'ch teulu yn gwybod bod chi'n neud y gwaith yma? Wel, mae bechgyn yn y gwaith drwy dydd. Eich meibion chi felly, ie? Ie, mae'r teulu mas. Os neb yn gwybod bod fi yn y tŷ. Felly mewn gwirionedd, ych chi'n byw bywyd dwbl? Ie, na beth sy'n tenu fi, bod fi'n cael buzz ffantastig o byw double life. Cyn i chi ddechrau ar y gwaith yma, o'ch chi'n athrawes? Dwi'n. Sydd dipyn yn wahanol. Mae fe'n wahanol yn superficially, ond, right? Pobl yn credu bod pobl fel fi yn rhyw fath o sex slave neu rhywbeth. Wel, teaching slave yn ni. Reit. Os dim slave o fan hyn, fi'n gwbl yn control, fi sy'n dewis, fi sy'n dweud pryd fi'n gweithio, fi sy'n dweud beth fi'n neud, a os fi moyn ffefnos bant, fi'n cael e. Fi'n talu'n trefi, right? Os mae fi'n neud unrhyw beth yn wrong, just mae pobl arall ddim yn gallu accepto beth fi'n neud, chi'n bod? Fi yn. Does dim shame dy fi o gwbl. Ond dyw hynny ddim yn poeni chi? Na, fi'n neud job. Full stop.